faamalolosi i feau ma galuega o lenei aso. Tatou tapuai i le Atua. Tou te le mafaufau foi e aoga ia te i tatou ona ote o le tagata e toatasi mo le nuu, ia le fano foi le nuu ma lava. Te o tatou tatalo. Afio maia Agaga Sae, lo matou fesoasoani sili, a o matou tapuai ai lenei atunuu i lau afio i lenei afiafi. Ma le loto faafetai ua tau i manu feau ma galuega sa fitaituga i ai i lenei aso. Auina mai lou Agaga e tautoalua le soifua vivii ma le soifua tapuai, ina ia iu lenei tapuaiga i le faasilisiliina o lou lava viiga e faavavau. La matou tatalo ma le olega e ala ia Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Le faitauina o le Tusi Paia, tusi ua filifilia mo lenei afiafi, le Evagelia a Ioane, lona mataupu e 11. Ae ou te faitauina fuaiupu e 45 seia faagata mai i le 49. Ioane lona mataupu e 11, fuaiupu e 45 e faagata i fuaiupu e 49. Tatou te faitau faalogologo i ai nisi o upu mai le Afioga Paia a lo tatou Atua. Ona faatuatua ai lea ia te ia o Iutaia e toatele, o i latou ia na omai ia Maria, ina ua latou vaai atu i mea ua faia e Iesu. A o isi o i latou, ua latou o atu i le aufarisaio, ma tau atu ia te i latou mea ua faia e Iesu. Ona potopoto lea o le fono i le au ositaulaga sili ma le aufarisaio, ua latou faapea ane, Se a sa tatou mea e fai? Auā ua faia faailoga e tele e lea tagata. Afai e faapenei ona tatou tuu ai pea o ia, talia o ia e tagata uma lava. E o mai foi tagata Roma, ona faaumatia lea o la tatou nei mea atoa ma lo tatou nuu. A o le tasi o i latou o Kaiafa, o le ositaulaga sili ia i lea lava tausaga. Ua fai atu o ia ia te i latou, tou te le iloa lava se mea e tasi. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. Tumau ia te Ia Lona lava viiga nei ma aso uma lava e faavavau, faavavau lava. Amene. O se feau faaleagaga mo le tatou atunuu i lenei afiafi, i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Maua le matua mai le tusi na faitauina, le Evagelia a Ioane i lona mataupu e 11, a o se vaega o le fuaiupu e 47. Se a sa tatou mea e fai? Auā ua faia faailoga e tele e lea tagata. Se a sa tatou mea e fai? Auā ua faia faailoga e tele e lea tagata. Auau o mafaufauga o lenei afiafi, o le pule ua le faia le amiotonu. O le pule ua le faia le amiotonu. Ua pule uma lava e mai luga, a o le pule sili foi, o le pule mai luga. Peitai o le faatinoga o le pule, e le faigata ona iloa le pule Le faatalitali le agaga o le Atua. E saili le Alii. E faaatoa mai le pule. Ae silisili ai ona faigofie ona mate le pule faale-tagata. O le pule ua le saili le agaga o le Alii, a ua faale-tagata ona fai. Taape mai le motu o tagata na i ai le vavega sili na fai e Keriso, ne toe faatu ai o Lasalo ua fapo i le tuugamau. O nisi ua omai ma le ofo, na o le vavega na fai e Iesu. O le tagata ua manogi, o le tagata ua taoto i le tuugamau, a ua toe faatu ma ua toe maua le ola. A o isi o i latou fai mai, ua o atu ma tau atu i le au Farisaio, taitai o le lotu ma le au ositaulaga, le mea ua faia. Aia o le mea lea o le tagata ua ola, o se tala ave ua matua matautia ma ofoofogia, ae ua avea ma se tala le lelei mo nisi. A o le fesili, aisea ona le lelei? Mafua i le loto. Mafua i le tagata ua saili auala le lelei, faatino ai lona tofiga faapule. E le toe tau faailoa e tusa ai ma le molimau a le Tusitala o Ioane, le tofia ai o Kaiafa e fai ma ositaulaga i lea tausaga. A o lona tofiga, tofi mai e le Malo o Roma. Tofi mai e le Malo o Roma lana pule, o le mafuaaga foi lea ua saili ai ni auala le lelei, faatumauina ai lona tofiga faaositaulaga. Talofa e i taitai o le lotu, talofa e ia i latou e saili le soifua faaleagaga o tagata. A lea ua tatou iloa. Fai mai le fesili ua fai matua o lenei aso, se a sa tatou mea e fai? Se a se mea tatou te nofoai ai? Tulai mai taitai o le lotu, fai se faaiuga ia Iesu ma lana mea ua fai. Ua toatele tagata ua mulimuli lana taitaiga. Ua toatele tagata ua o, ua saili Iesu ma lana amiotonu. A o le fesili, faapefea latou? Faapefea i latou ma o latou tofiga ua tofia mai e le Malo o Roma? O le mea ua mautinoa, o le tofiga faapule, a faaletagata loa, ona palaai lea i le amiotonu, ona fefe lea i le amio sao. Lea ua fai le faaiuga a le tagata. Aua fai mai na ona uma lava o le fono lea a le au ositaulaga sili ma le au Farisai ma taitai o le lotu, ona saili lea o se auala e faaoo ai le oti ia Iesu. Fai mai le tala a i latou, tou te le iloa lava se mea e tasi, tou te le mafaufau foi e aoga ona oti o le tagata e toatasi, ina ia le fano le nuu uma lava. Pule saili auala piopio, na ia toatele tagata e mulimuli atu i lana taitaiga. Le mea e oo i ai, e le umi. Tatou atunuu e i lenei afiafi, o le feau lea taumolimoli o le talalelei mo tatou. Aua ne i galo, ua tuuina mai ia te i tatou e le Alii le pule, faatino ai o tatou tiute ma o tatou faiva. O le pule ua aumai e le Atua e faamoemoe ai ia te Ia o le pule sili, o le pule e lelei ai mea uma. O le pule tonu ma atoatoa ai mea uma, o le pule maua ai le ola. O le pule taitai ai tagata uma i le tonu ma le lelei. Ae a faaletagata loa le tatou pule, na oo lea i le tulaga lea e pei ona taua i le tusi faitau o lenei aso. Se a sa tatou mea e fai? Aua tatou te nofoai, auā ua faia faailoga e tele lea tagata. O le iuga, o le fasioti ma faaoo ia te ia le oti. Samoa e le atunuu pele, tatou sauni, tatou te folau i taulotoaiga o lenei foi tausaga. Alofa mai le Atua pulepule tetele. Faasino i le pule, le pule e tatau, le pule onomea, le pule e maua ai le malosi ma le ola. O le pule lena faale-Atua. Aua ne i galo ia te i tatou, so o se pule lava, o le pule e fai ma le alofa, o le pule lena e manuia ai nuu, aiga, le Malo, aemaise le Ekalesia ma lana misiona o le Talalelei. Ia alofa mai le Atua, le Atua pulepule tetele, agalelei ia Samoa ma lana faigamalaga i le la masina o faatalitali mai. Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, o lona soifua, sasaa mai mo i tatou, tatou maua ai le ola, le ola e faavavau, ona o lana pule amiotonu. Ia manuia tele malologa o lenei po. Ia manuia ona o Iesu. Amene. O le pese 79 tatou te vivii ai. 79, le viiga o le Atua, tatou te vivii ai. Thank. se o tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua malu mai le tauafiafi o lenei aso, ua mapu foi le toalii, ua faofale foi lou atunuu ina ua tuanai le malama. Ua ae ma le manuia faatamasoaliiga o lenei aso, tiute ma faiva eseese, a ua faapea foi fanau i aoaoga, tagata ma lana sa fai ma atiae. Viia lau afio lo matou Atua, le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava. Faafetai tele lo matou Atua. Manuia si o matou atunuu, mai lava i ona taitai, le Malo, Ekalesia, totonu o nuu ma afioaga, totonu o aiga, aemaise o aulotu taitasi. Viia lau afio lo matou Atua. E ui lava foi ina i ai le valaau paia a lau afio i totonu o lenei atunuu i nuu ma afioaga, peitai lo matou Atua, o lau pule le soifua ma lo matou ola, e le oo i ai lo matou malosi. Ae viia lau afio, ua e valaauina le toaitiiti, ae faatotoe lenei atunuu e toatele. Faafetai ua matou i ai i le tau faasiusiuga o lenei masina, i ona feau ma ona tiute, faiva alofi aao e pei ona feagai ai Samoa. Viia lau afio lo matou Atua. Matou faafetai ona o lau talalelei, o ona ave malolosi ua fai ma malamalama e susulu pea i o matou loto ma faamoemoe. Faafetai tele lo matou Atua, aemaise o le fatu na totoe nai o matou tuaa o e ua momoe mai tia, ua matou faaauau pea, a o matou i ai i le ola nei, aemaise o lau talalelei. Viia lau afio lo matou Atua. Matou faafetai i le Alii e lo matou Atua, tele o au meaalofa i lo matou ola, le tino le mafaufau, ae sili lau faasoa faaleagaga i o matou tagata. Viia lau afio lo matou Atua, matou faafetai mea silisili ma mea matagofie ua e saunia ma tapena mo lo matou ola. Fai ia lea ma viiga o lau afio i faavavau. Faafetai lau Tusi Paia ua matou faitau ma faalogologo i lou fetalai mai, aemaise o le galuega a le Agaga e tautoalua lo matou vaivai. Le faafetai sili Tama, o le taulaga togiola na e saunia, ina ia mama ma magalo i matou tagata agasala. Toe avatu i matou uma i le mafutaga e vavalalata, na lau lava afio i le aunoa. Faapalepale mai lou alofa le Alii e, ia Samoa ma ona tagata. Ua matou tautino lava, o se atunuu e i la ma pona, o le fotu o le aga masei o luma, mai lava i e matutua, o tama ma tina, o ona taitai, seia oo lava i alo ma fanau. Faamagalo mai lenei atunuu, o le faavae papa na faavae ai e nai o matou matua ma tuaa, ia faavae i lau afio. Peitai le Atua lo matou Tama, ua le o lea i nisi o taimi. Fai lava le loto o le tagata lava ia. O matou le faalagolago i lau afio, o le ou le pule sili, a ua o matou faalagolago i lo matou malosi. Ua faamoemoe i le poto ma le atamai, a ua leai leai lava le tagata ma le saili atu i lau afio ma lau amiotonu. Na matou tatalo ma faatoese le Atua le Tama, faamama ma faamagalo i matou uma. Faamagalo mai lenei atunuu, avea ia le maliu ma le toe soifua manumalo o Keriso, fai lea ma faamagaloga sili mo i matou tagata agasala. Faamanuia mai lau afio ia Samoa ma ona tagata, ia i ai au faamanuiaga, Ia tupu tele le soifua faaleagaga, mai lava i matua matutua o taitai o le Malo, Ekalesia, nuu ma afioaga. Ia soifua tagata uma i le talalelei, o le tala o le manuia, o le tala o le filemu, o le tala i le Malo o lau Afio. Agalelei lau Afio lo matou Atua i galuega aua le tauatinaeina o si o matou atunuu. Ia i ai lau faamanuia. Matou manatua e ua mamai ma mafatia ma faanoanoa, ia i ai le agaga o lau Afio. Matou tatalo foi le Alii e, na matou folauga faaauau o lenei tausaga, tautai lau Afio e manuia ai. Fuafuaga foi a lenei atunuu ua faataooto ma faataatitia, aua le manuia lautele o ona tagata, agalelei lau Afio ma faataunuuina i le manuia. Matou tatalo le Alii e, le taape ai o lenei atunuu i tafa e fia o le ola, e i ai le agaga o lau Afio, tetea ma valavala, ae feiloai luma o lau Afio i talosaga i le aso ma le aso. Faamanuia lau Afio ia i latou ua tu mai le foe aua le taitaiga o lenei Malo, aemaise foi o Ekalesia Kerisiano uma, ia faamanaina la latou feau. Agalelei lau Afio lo matou Atua, sauni atu o lenei atunuu e faamanatu lona tutoatasi, ia faamanuia lau Afio ma faamamalu ou aao. Le Atua lo matou Tama, matou tatalo ua mamalu mai lenei po, tofafa ma malolo lou atunuu, matou maua se malologa filemu e alafai le aso fou. Viia lau Afio lo matou Atua. Le Atua lo matou Tama, o nisi au a matou tatalo, faatasi ma tatalo lilo i o matou loto, matou ofo uma atu i lau Afio. Faia pea lou lava finagalo e faavavau. Iesu Keriso le Alii lo matou Faaola, ua matou ole ma valaau atu ai nei lava. O le manuia ma le filemu o lau Afio le Atua Tolutasi Paia, Tama le Alo ma le Agaga Sa, mafutaina i matou uma, nei ma aso uma lava e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.